Halo geng, sekarang aku mau buat empon-empon untuk daya tahan tubuh. Bahan yang akan kita siapkan adalah yang pertama itu 1 batang serai, jeruk nipis, sejempol jahe, boleh jahe merah atau jahe biasa ya, dan madu alami. Setelah semua kita cuci bersih, kita iris jahenya kecil-kecil dan serainya pun kecil-kecil. Atau kalau teman-teman mau dikeprek itu juga nggak apa-apa ya. Kemudian langsung kita masukkan ke dalam panci serai dan jahe. Lalu masukkan 1 gelas air. Oke. Kemudian langsung kita rebus. Cekidot. Ini dia, gengs. Kita rebus dengan api kecil aja ya, teman-teman. Kita rebus jahenya. Kita lihat jahe dan serainya berenang-renang. Setelah jahe dan serai mendidih, ini akan kita diamkan dulu selama 1 menit. Oke. Setelah 1 menit dia mendidih, kita matikan api. Matikan apinya. Oke, nah sebelum memasukkan jeruk nipis dan madu, biarkan dulu serai dan jahe ini dingin. Jadi agar senyawa dalam jeruk nipis dan madu tidak hilang, teman-teman. Jadi kita diamkan dulu nih sampai dingin atau hangat ya. Oke. Nah, setelah serai dan jahe ini dingin, kita mau saring agar ampas-ampasnya tidak ikut terminum. Kita saring dan kita tuang ke dalam gelas. Oke. Setelah itu kita akan iris jeruk nipisnya. Iris jeruk nipisnya, kita belah. Lalu kita saring lagi supaya biji-biji dalam jeruk nipis ini atau lemon tidak ikut masuk ke dalam minuman kita ya. Kita saring. Nah, kemudian setelah jeruk nipis ini semuanya masuk ke dalam ramuan tadi, kita masukkan 1 sendok madu. Oke. 1 sendok madu sudah kita masukkan, kita kocok-kocok sampai merata. Nah, minuman ini tadi udah hangat-hangat kuku ya teman-teman, jadi tidak panas lagi. Jadi supaya madu dan jeruk nipis ini tuh tetap baik gitu kualitasnya. Nah, minuman ini juga dapat mengatasi batuk kering ya. Minuman ini bagus banget nih menjaga daya tahan tubuh kita. Apalagi lagi musim corona gini, gengs. Perlu banget menjaga daya tahan tubuh agar tetap fit dan sehat. Oke, selamat mencoba teman-teman. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share ya. Terima kasih.